thusoh lahkhom ana bol u tiuvin, tuni hi mix up hung hi tan hi chun, chu hi nana het them diu kata kan seiyin, chuban le tunia hi thusoh lahkhom ho chu khatna chu Rongmei pan tunin amaho VV ho khat athi in chu chu eiho eingoh kit dan in aum kit in, chuban le nupi, Meira Paibi nupi ho, Tangkhul nupi hon lampi a khanau chungchang a hi sepai te minute 5 sunga hi thil nabol uva le nasuhtheng lou a le koimachan ummo nasah lou ding ahi tia warning abol nau. Chuchu isei khom ding hin tin, tuhin thu hung sei tam talouvin, chu video lang chu napan pai u tiuvin, masan, chulai a video kakoi hi namu soh kei ding ahin. Tangkhul nupi ho hin, tuni chan a hin, blockade abol uvin, shutdown abol uvin, bandh abol uvin. Ahile amaho umchan hung val hitauvin tin, sepai ajat dan hung dih thei talou phat na hi sepai ho hin, gangchel a chu lampi hi nasuhtheng diu, chu warning kabol nahiuve. Chua hi nanasah lou uva le chunga thilse thilpha alhun le keiho neingoh lou ding ahi tia hi asei u ahi. Kei hin sepai ten adem sot jah jah kasah u hitan na. Amaho hi val hung val behseh u hitauvin. Aumchan dan u aval in, achalou u aval in, chuban le amaho hin eitia kona hi thilpha ahilouleh thilpha lhung ding kiti hi amahon agel mong mong lou ahiuvin. Hijeh a hi amahon tuni chan a hi sepai te toh kiboi jing, kina jing ahilouleh hitobang a hi um jing ahiuvin na. Chu hi sepai ho hin government ahilouleh security force ho hin hitia hin mo vet vet dau lang khatvei hin sajap in bol leu hen, chuban le sajap in khoi leu pha ding hin. Kei le mang chu mi hal leng jeh a kavei gam ding diu hitai. Amaho umchan hi sepai officer hin katin tobang hin lampi kha nge nge ho. Ami hal tel jeh a ukeng ne ho kakhet lou tal ka e, kana de kati e. Sepai khat hi na ja power kinei hin na. Civil in ni security force ahilouleh Indian Army kiti chu mo khoi khoi thei lou. Amaho hi val mong mong hita. Hitobang chan dia hi amaho hin hoitah a hi athingnoi mi hung hoitah a tosot u, chuban le thingnoi mite, mi toh kikap to te mi hi sepai te hi alutsah lou. Hitobang chan dia chu panla mi phalou te tah ahiuvin. Thilpha gel hipouvin, thilse ding bou gel ahiuve ti chu amaho kana muchen thei ahin, chuban le tuni chun Rongmei ho pasal khat in amaho langa hi umdan hi NSCN-IM ho trainer ti diam ahilouleh VV ti diam khat hi athi in. Ahile chuchu ama eiho langa hi go um diu vang umlou ahin, chuban le amaho koma i um diu vang akom vel a vang hi umlou ahiuvin. Hinla amaho hin mi kithana chunga hi thil khat abol seu le, abu neh atui neh thei ding ahilouleh, bu neh lou vang le, Kuki te hi apha pou na bu neh a tui lou ham. Chuti a hi thil khat abol long le sin, thil khat ase long le, Kuki te bou eingoh. Ukeng khat thi hen lang ahilouleh, acha khat apulin thi le, Kuki te jeh a acha thi, Kuki te jeh a ukeng thi, ti gam nalai ding ahiuvin. Na hichan geiya chu min Kuki te einoise, Kuki te eimusit. Ipi dinga eimusit ham, eiho mi musit dinga eimu, mi noise dinga um hi. Tuni chan a hi eiho hi mite hin ijat a einei nailou hi. Akoi koi jong India government in jong Kuki te ja jong aja lou, Kuki te imacha eisei lou, chuban le ukeng ne tah tah, Meitei tah tah. Amaho jong Kuki te hi imacha eisei lou na ban uva. Thilse jouse hung lhung ding. Thilse jouse Kuki te suhset hi, Kuki te bolset hi tia hi min eingoh jing u ahiuvin na. Hitobang chan dia chu min eingoh jing ahiuvin ahile. Tuni chan a hin, amaho hi, eiho hin, kikap topi ding ahilouleh, kitha topi ding kiti hi, ikam vang lengdoh nailou ahin na, hinla. Kei chun gathat u tin, kei chun gakikap u tin, gakiman u te katina ahipoi, min einoise val ta ja kipat phat hitalou ham. Tua hi kipat lou le iti le kipat diu ham, tua hi ithi chai teng le kipat bep seu diu ham ong kahepon. Tua hi igel tu se na le puna um hi na, hi mite nei noise nau chu imacha dang ma, chu them them jeh a einoise u hi ti chu. Tuni la video chomcha na kahin sem chu chan hin tin, cha chun sei khel ahilou, sei val um in tin, chu chu kingaidam u te, phat dang kit a video ni kimuto khom tau te. Ahijong tuni a dingin hichan hin chai tang kate.